hægt að segja að leikurinn hafi byrjað með látum því að Sandra María Jessen skoraði fyrsta mark leiksins fyrir Þór Káa eftir aðeins 19 sekúndna leik. Markið var líka sögulegt fyrir sig skömmu fyrir hlé. Kristín Þóra Birgisdóttir átti frábæra sprett og kláraði sig með glæsilegu skoti 1-1. Sigur markið kom svo 7 mínútur fyrir leikslok en þá kom Arna Eiríksdóttir boltanum í neti eftir hornspyrnu 2-1 fyrir Selfoss fekk þrótt í heimsóknum fyrir leikinn hafði Selfoss ekki tapa leik í deildinni. Það var Andrea Rödd Bjarnadóttir sem kom þrótti yfir strax á annarri mínútu 0-1. Markið sló leikmenn Selfoss út af laginu sem sóttu línu laust í síðari hálfleik. Selfoss náði að jafna metin á 67. mínútu þegar markadrottningin Brenna Lovera skoraði eftir undirbúning frá Barbáru Sól Gísladóttur 1-1. Selfoss á tóknum í deildinni með 7 stig stíu undan Breiðablík og Val sem bæði unnu leiki sína. Vel. Sjáum og við sjáum það einmitt. Mér finnst þetta æðislegt mark. Þetta frábært mark. Þetta geggjað mark. Ásta með flotta sendingu og Hildi sem að hérna þetta ekki tilvælilega Hildi, hún Nei. Veit alveg hvað hún að gera. Hún Því að það svona, ég eiginlega skil ekki alveg þennan varnarleik. Þú vilt fá sóknarmanni þinn sem lengst frá markinu. Já, líka sko, það engin líki nálægt enn. Sem virkar. Þótti sig hér og hér leggur um boltan og það mér finnst þetta alltaf svo skemmtileg mörg. Já, ég svo sammálaður. Ég tek þannan. Mm-hmm. Akkurat. Komist upp að endamörkum og komið boltan út í teig. Nákvæmlega. Og þá eiginlega ekki hægt að klúra því og hér sjáum við síðan Elinu Mettu. Aftur, sjáum við. Komist upp að endamörkum út í teig.